Assalamualaikum. Saya akan menceritakan kembali cerita misteri seram dan juga sejarah. Terima kasih pada yang sudah subscribe maupun yang hadir. Jika ada kekurangan, saya minta maaf. Kita mulakan dengan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama salaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Fil alamina innaka hamidun majid. Kisah lelaki yang bertukar hodoh ketika bulan tidak bercahaya. Daripada cerita ini, wujud pepatah bagai pungguk rindukan bulan. Al-Kisah di Sarawak, hidup seorang pemuda bidayuh bernama Kaleng Buran. Kaleng digambarkan seorang pemuda yang gagah dan tampan, menjadi kegilaan ramai gadis. Pun begitu, Kaleng sudah memiliki kekasih hati, seorang gadis bernama Sipirah. Saling mencintai, mereka berdua dikawinkan. Setelah berkawin, Sipirah berasa pelik dengan suaminya. Apabila bulan bercahaya, Kaleng akan berada di rumah. Tetapi apabila bulan tidak mengambang, Kaleng akan hilang, tidak pulang ke rumah. Keadaan itu membuatkan Sipirah sering berasa sangsi terhadap suaminya. Sipirah yang cemburu sering marah apabila Kaleng hilang. Apatah lagi suaminya itu seorang yang tampan dan menjadi dambaan ramai wanita. Keadaan ini membuatkan mereka suami istri sering bertengkar. Tapi yang pelik, Kaleng selalu gaib apabila bulan tidak mengambang. Hanya tatkala bulan muncul saja, baru Kaleng menampakkan dirinya. Sebagai istri, sudah tentu Sipirah sangsi kemana suaminya menghilang. Kerana sifat ingin tahu yang meluap-luap kemana suaminya menghilang, suatu malam Sipirah mengekori suaminya diam-diam. Ketika itu baru Sipirah tahu suaminya bukan pergi kemana-mana pun, tetapi hanya bermalam di pondok mereka yang dibina di kawasan sawah. Tertanya-tanya apa yang dilakukan suaminya, Sipirah mengintai suaminya dari celahan dinding pondok tersebut. Ketika itu, dia melihat bagaimana suaminya, Kaleng Buran yang tampan dan gagah, telah bertukar menjadi seorang lelaki yang hodoh dan menjijikkan. Seluruh badan Kaleng ditumbuhi luka dan kudis dan keluar ulat. Melihat keadaan suaminya itu, Sipirah berubah hati, terasa jijik melihat keadaan suaminya itu. Hilang rasa cintanya terhadap suaminya sendiri. Sipirah segera pulang ke rumah dan mengunci pintu supaya suaminya tidak dapat masuk ke rumah. Dia tidak mahu melihat Kaleng Buran lagi. Manakala Kaleng Buran pula setelah beberapa hari bersembunyi di dalam pondok, dia pulang semula ke rumah. Setelah bulan mengambang semula, dirinya juga bertukar menjadi lelaki yang tampan dan gagah. Tetapi dia berasa sedih apabila istrinya tidak mahu membuka pintu. Sebaliknya, Sipirah memaksa Kaleng untuk pergi dari hidupnya. Malah Sipirah turut menghina Kaleng dan menuduh sebagai penipu kerana mengamalkan ilmu hitam, sehingga amalannya itu akhirnya memakan dirinya sendiri. Mendengar kata-kata Sipirah, tahulah Kaleng
bahwa rahasianya sudah terbongkar. Namun, ia bukanlah seperti yang disangka istrinya itu. Kaleng coba memujuk istrinya dan menjelaskan bahwa sejak dilahirkan, dia mempunyai satu penyakit ganjil. Apabila bulan tidak mengambang, tubuh dan wajahnya akan berkudis dan mengeluarkan ulat serta berbau busuk. Sebab itulah dia akan bersembunyi seketika kerana tidak mahu si Pira melihat keadaannya begitu. Sayangnya, walaupun Kaleng sudah memberi penjelasan dan cuba memujuk, si Pira tetap mahu berpisah. Kecewa istrinya tidak boleh menerima dirinya seadanya. Kaleng memohon kepada sang dewa agar dirinya dibawa jauh daripada manusia. Permintaan Kaleng dimakbulkan. Sekelip mata, Kaleng diangkat ke langit. Ketika itulah si Pira melihat kelibat suaminya di celah jendela rumah mereka. Lalu terbit rasa penyesalan dalam dirinya. Sayangnya, semuanya sudah terlambat. Walaupun si Pira keluar dan merayu agar Kaleng pulang semula ke pangkuannya, hati Kaleng sudah terlalu kecewa. Sejak itulah Kaleng menjadi penghuni bulan dan digelar manusia bulan. Hanya ketika bulan mengambang akan terlihat susuk badannya di permukaan bulan. Manakala istrinya si Pira masih tinggal di bumi, terus dilanda rindu berpanjangan. Saban waktu menangis dan menyesal dengan perbuatannya ke atas suaminya sendiri. Akibat perbuatannya itu juga, si Pira juga dihukum oleh sang dewa, lalu bertukar menjadi seekor burung pungguk. Ia akan menatap dari jauh sang bulan dan berbunyi tanda kerinduannya pada suaminya. Kisah ini merupakan salah satu kisah legenda masyarakat Bidayuh di Sarawak. Menurut kepercayaan kaum Bidayuh, daripada kisah inilah wujud pepatah lama yang berbunyi, bagai pungguk rindukan si bulan, yang bermaksud kerinduan yang tidak akan terlerai. Seperti mana kisah si Pira dan Kaleng bulan. Ia merupakan kisah rakyat yang diceritakan turun-temurun. Mungkin mempunyai banyak versi lain. Salah satunya dalam legenda masyarakat Dayak juga ada kisah Kaleng bulan ini. Tetapi nama istrinya ialah Kumang. Tidak kisah apa versi sekalipun. Yang pasti kisah-kisah rakyat ini sebenarnya terkandung banyak maksud tersirat dan tersurat yang boleh dijadikan tauladan dalam kehidupan kita. Cerita sampai di sini. Jika ada kekurangan dan juga kesilapan, saya minta maaf. Terima kasih. Jangan biarkan hidup Anda diselubungi misteri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih, syukur, alhamdulillah. Cerita sampai sini.